สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะกามนังนิติตังสาธุกาสะภะเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอัตตินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอัตตินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทาสาธุสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยตุมมาจะโลกาทิปติสัมปติเกิดนั้นชาลีอันทิวารังอายาจทาสันติทัสสันตาภราชังคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัชชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัตตาเวชิตังสยโยติเอามาลงเนี่ยบอกเวลาเลยครับเปลี่ยนจากสีเขียวภาษาอย่างครับเปลี่ยนภาษาเล่าจากชั่วโมงนึงหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษจะหาหน้าที่ทำเนาะคงไม่พอเหมือนใดโดยเฉพาะศัพท์เทคนิคเนาะก็ถือว่าต้องเก็บอังกฤษเนาะผู้เล่าไปเพราะว่าธรรมะนี่เก็บภาษาอย่างแบบเทศนาสอนนาคบ่ค่อยเก่งเลยแต่ว่าเรื่องดาคนชวนคนนี่ขนาดพอง่ายๆก็บ่แนวขนาดนั้นเลยขออภัยเนาะGood morning, my friend. Now it's time. It's 10. According to our program, we're gonna start at 9:30, but now it's 10. So I won't speak too long. And today we have the, in our tradition, is the biggest ceremony, especially in Thailand. Once in a life as a man before like we get married or get the new life in the beginning of after you become the adult, fully adult, and then you become before you get married or go further than that, you have to be ordained as a monk. And today, Brian, you try that way of life, try to preserve the tradition. But for him today, actually he used to be novice year before, but now he's going to be, more difficult life than that. I mean, as a novice, we preserve just 10 precepts, right? But now he's going to preserve to 127 precepts, and according to the tradition, we want to preserve, but we have to understand. Today, just want to say just 3 things. Why? If anybody in the morning, you participate for the preparation, like before we shave our hair. What we did, just everybody come to cut his hair, right? His hair. Yeah, you can put your hand down. It's relax. It will be so long, it will be hours. Okay. Why we did that? And if you notice, it's like why we use the lotus, not just the lotus flower. We use the lotus leaf too, right? What does it mean? You hold the lotus. That kind of lotus is not normal lotus. It's like a royal lotus because it's got a bigger leaf. And in some tradition, you have to ride on the horse like the Siddhartha, the Buddha himself. Right before he became or he renunciated his life, he also rides on the horse. And especially in northern parts of Thailand, we have to ride a horse. Just like the Naga today, he sit on the horse. It's just to symbolize the Buddha himself. He renounced his royal property, or how to say, he used to be the king in the future. He's gonna be the king, but he renounced that to become a normal people in the life. Try to find a way, and back to what we hold in this morning. The lotus is symbolized in all human beings. You know why? Because the lotus has 3 faces, right? 3 faces. The Buddha, when he got enlightened, he find the way of seeing human beings just like the 4 kinds of the lotus. And one kind of lotus is under the mud, right?
another just pass through the mud a little, and another just in the middle of the water, and the last one is just come up from the surface of the water. That's why this Naga today, Brian, is just like as lotus today, to symbolize the lotus. And the lotus is under the mud. It's useful. You cannot teach them. It's going to be just food of the turtle or frog or the fish inside the water. And for the lotus, it just grow fast to the surface of the mud. Just in the future, you get enlightened or become an arahant. Both just above the surface of the mud or in the water, still wet the time. And the last one is just over the surface. Just wait for the sunlight to come in the morning, and it will bloom immediately. It will get enlightened. That's why we use that to symbolize. It's not just put any flower, any leaf that we use. We have the meaning behind that. So in the morning, keep in mind, we all here, not just the Naga. You as a man or woman, we are the same. We are, can be, or we have possibility to be the last lotus that just wait for the sunlight or the rays of the light to hit, and then it's blooming. And it's easy to say, but now we come to the tradition. We put that in the tradition so that people who hardly come to participate or who never notice that, and they have the question in their mind, and if one day they listen or heard or hear something to trigger the Buddha in their life, in their soul, you can say in their mind. Just like Brian today, he can say he dedicates himself because in the worldly life, you indulge yourself in everyday sensual pleasure that you want, right? But in the temple, as now, Brian, he said it's going to be at least a week, right? In the temple to change a way of life. The first thing that he changed is you have to shave his hair because you get rid of what you call its beauty, it's handsome or something. You love your hair, you cut it off. You love your eyebrow, eyelashes, something like that. You shave it off because what the thing we call, we love it, it's beauty, something like that. It's the beginning of the renunciation life. It just be like that. This is just the beginning. It's just symbolize. We shave or we cut because you want to renounce. Now you renounce your comfortable life to be a little bit harder. Like you cannot eat after lunch or something like that after the day until in the morning. You won't have a very comfortable bed or something to sleep at night or something like that. And this is just the beginning, and we have to separate things into three phrases. The first thing is, what is the ordination? Ordination means renounce. Renunciation. We renounce what we call what you like or you are comfortable and your freely desire. Now you have to be tamed. That's why the first of all is the renunciation or the renounce. And the second thing is you have to cultivate yourself in the new ideal way of life. This is the ideal way of life that the Buddha said is the ideal way of life. So now you have to live minimalist life, something like that. And the last one is we want to preserve the Buddha teaching or the truth, we can say. But the last one is
not easy because this is the purpose of you to become a monk because you have to find the truth. Because now we are all ignorant, right? We have to find the truth. What we know now is untrue. Just your thought is not the truth yet. If the truth cannot be changed, right? Everything is changed except the truth. The ultimate truth never change. That's why Brian today you become a monk to find the truth. And people always say that you become a monk and you can pay back your your benefactor or your mom or your parents or everybody who are your benefactors. You want to pay back what we call พระคุณ in Thai language or language บุญคุณ or something like that. You are debt to them and then you have to pay their debt. But it's not that easy, right? It's not just to become a monk, you shave your hair and you shave your robe. That's it? No, that is nothing. Even though you're not become a monk, but if you get enlightened and if you have some kinds of enlightened, just like that, you have the candle. You light another candle to your mom or your family or your relatives or anyone. Or you think beneficial from that. So that is the purpose of become a monk. The true purpose, not just reserve, right? You become a monk, just you wear the Naka robe now, and then in the next half an hour you become a monk. You change the robe like what we are wearing, the monks wear right now. But this just not be called the monk. Outside monks, not inside yet. If you wear the clothes, but you still behave like a lay people, you're not something like that. And again, you become a monk just to pay back your benefactor or you show your gratitude to your parents. It's not finished yet. It's just the beginning. It's just your vow. I want to pay back for your gratitude or something like that. And then, in the end, after you disrobe or something, you come to the temple. You learn, you practice, and if you can find, if you can see the truth, bring the truth, put into your parent heart or your relative heart, right? Okay, this is the purpose of your becoming a monk. Not just come to the temple, change the robe, eat and sleep, and finish this robe. Now I'm pay back everything. Not like that. This is easy to just say like that, but it's not enough. Just like we have a lot of food, right? In somewhere you call the truth, but you take one spoon, put in your parent's mouth. Do they feel full? No, it's not full. It's just that. Just like now, you want to feed your mom. You give her, okay, mom, I give you one spoon enough to give birth to me or something like that. No, because we always say the gratitude that parents give us is just like we can say we use the sky as a paper, right? And the oceans like ink, and you can use the earth as a pen. We cannot write, everything that to show the gratitude of your parents. Yeah, we can think like that because we cannot. It's not enough to talk. So that's why I won't talk that much because this is overly said. I just come straight to the point. What you become a monk for? Okay, you have to keep that in mind while you are living here. If more than a week is okay, or permanently better, the best. But it's not easy because we all indulge in how to say lazy life. It's not easy to break through the desire, especially as a human being. And even though we are better than animals, they just follow instinct only. But being human, we can train our mind. But now, today, Brian is going to train his
mind, and after you mind the trend, and then you put whatever we call merit or wisdom that you got from the temple. Please share that for your mom, your parents, or your friend who come today. And every morning, or every chanting, or every good deed that you're going to do in this temple, try to share that. Okay? Try to share. Whenever you finish chanting, think of your mom, your parents, or your relatives. And you want to share, okay, I did a good thing, good action today, good karma. And I want to share that with my friends. This is the good beginning of the monkhood or monk life. Even though we cannot give the merit directly, but we can share. If they say sadhu, and if you're grateful with that, okay, they can receive that merit too. Even though it's not much, but you can receive that. So, I think now it's all over 10:15. I'm gonna stop here. And as I said in early, I said, Atta Aveshitam Sayo, it means the one who trains self is the best person. It's not the one who riches or who is the most famous in the world or who very powerful, most powerful in the world. No, the one who trains your mind. We have the same mind. This is the one we call the honor or to be, we say, the best person in the world. So hopefully, after a week of monk's ordination, hopefully you can become at least on the first step of becoming the best person in the world and try to share the best thing in your experience, your life, and share that back to your mom and your family or for all beings in the world. Okay. บอกมาโดนแล้วสิโดยไม่ได้เวลาแล้วเนาะบอกได้ทั้งสิโดนนะขออนุโมทนาเนาะอยากโยมมาทั้งหลายวันนี้เป็นสติปัญญาสำหรับนักไปอ่านนักใหม่มากกับเทศเพื่อแลกเพื่อกันนี่ที่นี่นะครับอยู่วัดเมืองไทยประเทศแค่เดียวเดียวเอาคนที่มาเป็นพวกเรื่องมาเทศนี้ก็เพื่อที่จะเพื่อกันแล้วเนาะอย่างไรก็แล้วแต่กับอนุโมทนาบุญเพราะว่าการบุญการบวชดีมันกับยิ่งใหญ่เนาะกันในบ้านเฮาเห็นบ่ยกเวลาเพิ่นแถวสร้างออกมาไม่แฮะบ่ได้บ่แม่นเขาไล่บ่เขาดีใจย้อนเขาหยอดชาวบ้านได้เด้โอ้ดีใจเด้เขาสิออกไปบวชได้มันบ่แม่นกันเขาสนับสนุนนั่นนะหมายถึงว่าเป็นหยังผู้ทั้งคนเขาก็ห้อยเขาจอกดอกไม้ที่ยังนำทางเขานึกถึงพระพุทธเจ้าตอนที่เพิ่นสร้างสุดท้ายบ่เพิ่นตอนแห่สร้างแห่มามันยิ่งใหญ่ได้สร้างมันใหญ่ที่สุดเด้เพราะฉะนั้นการที่เพิ่นมาบวชมันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็คนก็มาหลายคือกันเพราะฉะนั้นคนที่มาให้กำลังใจมื้อนี้เข้าใจว่ากำลังใจนี่สิส่งผลให้นักไปอ่านเฮาได้บวชได้ศึกษาให้ได้เกี่ยวประสบการณ์ในการเป็นมรรคนั่นเด้อบุญบาปไอ้บุญอันใดบ่ว่าบาปบ่เอาบาปเป็นพระที่รับผิดชอบเองขอแต่บุญนั่นอันบุญที่มีก็ให้บุญนี้เนาะเป็นเพียงงานเป็นผลพลอยได้ส่งผลให้ญาติโยมทั้งหลายเนาะผู้ได้ร่วมบุญมื้อนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ให้เป็นเสื้อให้เป็นเนื้อให้เป็นไข่ของเพื่อนเนี่ยมันชาติพันธุ์ของพุทธญาณหรือว่าการตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะบ่ได้มีความอยากตรงนั้นขอให้การบวชในมื้อนี้เป็นประสบการณ์เพราะว่าฝังไว้ในจิตใจของญาติโยมให้ไว้ว่ามื้อชาติใดชาติหนึ่งบ่แม่นชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติต่อๆไปที่สิได้เกิดมาเป็นคนอีกนี่ให้ได้มีจิตใจไฟไปในทางรู้ทางพ้นเนาะเพราะว่าการที่เฮามกให้หมุนอยู่ในโลกนี่มันก็บ่เป็นหยังดอกมันก็เอาผู้นั้นเขาผู้นี้อยู่นั่นน่ะมันก็บ่ไปไสเพราะฉะนั้นมื้อใดมื้อนึงมื้อนี้เป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยตัวตนออกจากการคุ้มขังทุกข์ของการเกิดการตายเนาะเพราะฉะนั้นนาคหลายอันนี้เพิ่นก็เป็นตัวอย่างเป็นนาคแรกเพราะฉะนั้นจิตตรงนี้เป็นจิตดวงแรกเนาะฝังไว้จิตวิญญาณมโนรมของญาติโยมทั้งหลายฝากไว้ขอในบุญใหญ่ครั้งนี้ขอให้สัมญาติโยมทั้งหลายเนาะอันมีทุกข์ขอให้คนจะทุกข์เพราะว่าตอนนี้นาคมื้อนี้นาคเพิ่นก็ได้บวชเพื่อสิได้อยากให้คนทุกข์ไปตอบแทนคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้นแล้ว
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีทุกข์ทุกใจก็กินไว้ในวัดในเด้อกลับไปให้มีแต่รอยยิ้มไปพ่อจะสิ้นที่ดีๆเพราะฉะนั้นหายทุกคนเป็นพิจารณาบัวที่พ้นน้ำแล้วพ่อที่สิรับแสงแล้วก็พ่อที่สิบาทเข้ามาบาทนี่หมายถึงว่าทุกคนจากความทุกข์หน้าทุกกายที่สิพ้นบ่ได้ไปขอให้พ้นทั้งทุกใจพ่อเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับในทักษะนี้เสียสละหินท่านในทางนอกแล้วว่าสุดท้ายครับถ้ามันเป็นไปได้ก็เสียสละทั้งในโดยเฉพาะความโกรธความเกลียดความชังก็แล้วแต่ที่นี่ทำเพื่อให้ใส่ให้ท่านนี่ไปนั่งคนต้องเอากลับไปในที่เมืองในวัดกลับไปมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสนะอันนี้ให้แม่ท่านกับเขาปวดไปให้แดดเบิร์ดแล้วเขามีแต่ยางอยู่นั่งไปหางยางกระดิกขาไปเลยคือจะนั่งอยู่ทั้งหมดนี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยรวมลงมาพร้อมถึงคุณความดีอันใดที่ญาติโยมและพระพุทธเจ้าหรือว่าพระรัตนตรัยและพระสงฆ์ทั้งหลายได้ทำในมื้อนี้ขอให้ร่วมทรงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ประกอบด้วยสองสิ่งก็คือความสุขและความดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดอาโยมมาทำไมกันเนี่ยพ่อแม่นะ now offer จับนั่งกัน offer to the monks who give a talk นายกไปไหมนี่มาไปเช่นนี้เพิ่นกระเทศเรียบร้อยแล้วต่อไปก็สิบางสกุลให้นิดนึงเนาะแล้วก็เข้าไปแห่รอบเดียวเนาะรอบใหญ่แต่3รอบมันสิบ่ได้สันเต้นAfter this we are going to give you the blessing ยกมันอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโขรับพรสั้นๆเนาะที่ได้ไปแห่นาคเนาะของยังพระราชาโอเคอย่าน้ำเล็กน้อยเนาะกันสั้นสัพพโรกวินิโมโตสัพพสันตาภวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังภะลังเตรียมใส่แห้งThank you